95.5. Bueno, ya veí a través de Radio San Roque 92.1. Pytũmbarete rupive ñasẽ hína. Ñambokatu hína angirũ Luca ndive la tembiapo. A partir de hoy oñepyrũ chupe java. Las 4 guive jaha hacer las 6 de la mañana peve he'iháicha angirũ Luca. Jakai'úta jepe ñandivekuéra hína. Ha ñañohenóikena tapichakuéra ñañeakompaña, ñamombe'u mamoite guive ñañohendu hína ñaenvia la ñande reporte. Heta tapichakuéra ko'ág̃a ndeko ndojepokuaavéi ñande hína porque ñakañy'imi chugui he'i mba'éiko oiko chuguikuéra he'i. Apenas ko ñañepyrũ jey de a poco ko jajepokuaa jeyta ñandekuaa hína katu jey ja jajopilláina ñande pilláina. Bueno, tapichakuéra te ñande recha hína a través de Facebook. Maitei rory mante ahí ñande rengua ñande recha ñande rendúva hína peg̃uarã. A la gente de Sapukái ñane angirũ cacique he'i jahechaitéma ñande programa Abel he'i. Maitei rory mante ndéve g̃uarã. Heta te ñande recháva hína. Ñane maiteimína avei Sonia Ortiz-pe. Ñane amiga Sonia Ortiz ñande recha hína. Desde Villa Elisa dice. Saludo desde Villa Elisa ahí. Maitei rory ndéve Sonia Ortiz. Maitei rory mante a la gente de Villa Elisa. Bueno. A veces ne ñakomparti ñane irũha ndive ja ne rembiapo jepa vake'uhápe purahéi ag̃aite jepe purahéi reve ñahenduve hag̃ua jaha oĩna ñane rembiapo pa'ũ rupive. Ha tekóva angirũ Luis Alfonso mira katu teija opu'ãma aveína. Ojapo ikaminata'imi ha okai'úta ñane angirũ ag̃aite herántema. Oime ko ko'ág̃a ikutu jakai'u porque hakuetemi ñande arapytu. Oimante jakai'úta jepa. Sí, pues. Aiporã ko ñambyky ñangatu ñahenduve purahéi. Mientras que ñane irũ ñane renói al 85 95 95 88 ha tomombe'u mamoite guivéva ñane rehecha ha ñane rendúina. Ñane irũ a través de la 92.1 y así también estamos transmitiendo a través de la 95.5. Desde hoy, sí, oñepyrũ jepe ñane rembiapo ha'éva ka'iguápe purahéi. Estamos a través de la 92.1 Radio San Roque y a través de la 95.5 Radio Popular Canindeyú. Hasta tapichakuéra ikatu ñanderecha ahí a través de YouTube de la Radio Popular Canindeyú, Radio Popular Canindeyú TV en YouTube. O sea, Radio Popular Canindeyú escribió ya osẽtama ñande en vivo. Sí, pues. Ñamyke ñangatu jaguerekóma 25 minutos las 5 pyhare ári ñahendu purahéi ñambojeguaka jaha ko viernes 23 diciembre. Ko'ãva ko oikónte va'erã voi he'i purahéi porã ñahendujúma. Mba'éicha g̃uarã ipose ko mundo porã pe ári Porque aipo'añekevantágui ne'ĩra vai asufri Péina ko'ág̃a voi vaichánte ku ndavy'áita Che ajagarránte con calma si ãva oikónte va'erã voi. Si ãva oikónte va'erã voi. Avy'ávante ko che, che py'aguapy haguére. Upévagui ko yvapére tranquilamente avivi. Nde ko'ág̃a rejei cuento kuére che ypýgui. Che ha'énte py'aguapýgui ko'ã oikónte va'erã voi. Ko'ãva oikónte va'erã voi. Opa mba'énte voi entero ñatanteánte. A veces ñasẽ porãne, a veces ñasẽ vai. Che upévare ni rei nambyasýiko ojehúva. Jepe ropuro haikúva si'ã oikónte va'erã voi. Si'ãva oikónte va'erã voi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Enredo, enredo, pa'ũme jaháta hese ñaína. Mborayhu va'erãko hína ome'ẽ ñandéve valor. Ikatu hag̃ua jaiko ñamboykepánte ivaíva. Jaheja ñe'ẽ reíva oñe'ẽ rei voiko. Péina la primera vez durante mi existencia. Peseĩ papaiteicha la ahayhúva oiko. Oiméne pe ñande Dios he'íma bastanga chéve. Hetávango ko yvapére ko ajehejánte chami. Ndajapuraiva voínte arekógui che esperanza. Heta mba'e iporãva ko ahupytyva'erãha. Ha ág̃a péina hesa horyve chéve ko mundo. Ko jajayhu ha igusto tal vez ñandoñoirũrã. Bueno, pues ya gente para mokõi purahéi kyre'ỹ ajepa ñande purahéi ña gente para mo'ẽna a través de la 95.5 y así también a través de la 92.1 921 Radio San Roque rupive avei. Oĩve ñande japysaka formaitei rory mante avei. Afecha avei tapichakuéra ñande recha ñande rendu a través del Facebook. Estamos transmitiendo a través de la página de la Radio Popular Canindeyú, péicha avei a través del canal de YouTube Radio Popular Canindeyú. Ha rupive tapichakuéra ñande recha ñande rendu avei. Maitei rory mante. Péicha avei Facebook ja heta oñekonecta ñande rehe ñande renkuéra oñekonecta oho ñande ndive a través del Facebook. Maitei rory mante. Katu ja heja ñane comentario moõguipa jajohecha hína. Katu jaheja la comentario pe Facebook rupive. Pehejántemena. Ñane rembiapo JC na las 6 peve ñambokatu jakai'u ñane kuéra. Las 6 peve jahata hína. Peheja la pene comentario momoite guive ñañohendúina. Pemombe'úkena. Ikatu ñañohenói avei al 85 95 95 88 rupive. Ha sin problema ikatu ñañohenói avei. Tapichakuéra ñane rendu hína a través de la 92.1 Radio San Roque, péicha avei a través de la 95.5 Popular Canindeyú. Maitei la amiga Miriam, la amiga Miriam Matos. Ja opu'ãma iñembosako'íma umi ohóta tembiapo vai ñembokatu tembiapo mba'éna ja opu'ãma ha'e. Ñane rendu hína okai'u he'i ñandéve. Iporãko jajeporekaha purahéi reve ñahenduve jaha ñande purahéi. Mira que ñane ojereporta moõite guive ñane rendu ñahenduvemi purahéi. Mba'éko oho ñande raguína. Ohoiténgo hese, sí pues. Bueno, ñahenduvéna purahéi. Ñane guane kyre'ỹina nohenduise guasúina mitã mba'éiko upéicha. Mba'etekói ko angirũ Adalberto Mareco. Ha como siempre ñane rendu jepi avei. Mba'e katu teja ojetopa jevy ñande japysaka pena pena ko ñaime jevy ñandivekuéra ñambokatu hag̃ua tembiapo de lunes a viernes con el amigo Lucas. Lucas ombokatu ombokatúta jepi ha oĩta ñanendive lunes ha upéi oĩ oĩta martes ha oĩ jey miércoles ha péicha jahase intercalada roho asína con ñane amigo Lucas. Hango jasykañy guive ojapóta ñanendive tembiapo hína ome'ẽta ha'e la imbyry ñe'ẽ avei hína katu hag̃uáicha ñañemongeta hína ñasẽ al aire. Pero osẽta ñanendive a través de la 95.5 ñambokatu hag̃ua ñane rembiapo ha'éva kai'uha purahéi. A veces ku ñande forzáma ko tembiapo la jave ñambokatu hag̃ua lunes a viernes-te. Ha upéhare ko roñemongeta ko hi'árante angirũ Lucas-ndi. Ha peaitépe ropyta. Bueno, Blanca Trinidad, muy bueno, muy buenos días desde Encarnación, dice. Ha ñande recha ¿qué tal? A ver, dice. A otro mensaje de la amiga Miriam Matos. Maitei rory g̃uarã bien. A ver, ok. Imagina. Mira ya la gente de Encarnación. Blanca Trinidad, Maitei rory mante ndéve Blanca. Ñande recha, ñane rendu hína ha'e desde Encarnación he'i ñandéve. A través del canal de YouTube Radio Popular Canindeyú 95.5. Oñetransmitína en vivoite. Katu ñande recha, ñane rendu. Bueno, ñanduke ñengatu jaguerekóma 5 de la mañana 35 minutos. Ya kai'u ñandiakuahéna. Kai'uhápe purahéi jajokuái jeýma yvytupapapýre mi música paraguaya mi he'ẽ pochyva ereteñúgui ajépa. Adiós che ykua yvy reiméva ñu rembe'ýpe Heta yma nde syrýpe ha camiseta hatã Avei agueroja y ro'ysã che symíme Akã hatãgui reínte tijymimi amuña. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Oimérõ ku pytũmbývo porãgui remimbipáva, yvytu kangy asy ne mbopiro'y che Paraguay. Ñasaindy porã mimírõ, nde rehénte che ahóva, nde rehe che mandu'ávo che pirĩpirĩ che Paraguay. Ahechaga'u ne marangatu marãiko ra'e asẽrõ heja, ára pyharérõ nde rehechahóva chehegui ndopíri ko techaga'u. Rohechaseképe opa remimbírõ umi takuñáicha nde porã asy, upégui guapay mombyry nde pýgui che mbojahe'o che Paraguay. Oiménepa yvy ape ári maymáva tetã mbo'ére, ndeichaite iporã jeguáva kunu'ũ rupa yvytu kangy. Ñasaindy porã mimírõ, nde rehénte che ahóma, nde rehe che mandu'ávo che pirĩpirĩ che Paraguay. Ahechaga'u ne marangatu marãiko ra'e asẽrõ heja, ára pyharérõ nde rehechahóva chehegui ndopíri ko techaga'u. Rohechaseképe opa remimbírõ ku mitãkuñáicha ne porã asy, upégui papay mombyry nde pýgui che mbojahe'o che Paraguay. Din, din, don, din, din, don, vamos a cantar la alegría. Bueno, y 5 de la mañana 41 minutos, ya jaiteko ñane rembiapópe ha ñane rendu ñane Angirũkuéra ingeniero, trabajador-kuéra omba'apo ha'ekuéra hína música he'i che jejýtape g̃uarã he'i Kondúkera tembiapo avei maitei rorývante. Mba'etekóko el amigo siempre ñanerendu avei angirũ Alcide Iturbe, como siempre ohendu la tembiapo avei. Sí, pues. Avei avei ñane angirũ Javier avei ohendu ha'ekuéra. Bueno, ñane memby ñe'ẽ ha'e 095 95 95 88. Maitei rory angirũ Leguizamón avei ñane rendu hína. El amigo Legui, Legui. Bueno. Estamos saliendo a través de la 92.1 Radio San Roque, Bella Veíña, Seina, a través de la 95.5 Popular Canindeyú. Avei estamos transmitiendo a través de las redes sociales, en las redes. Sí, pues estamos saliendo a través de página de la radio Popular 95.5 y así también estamos saliendo a través de YouTube. Radio Popular Canindeyú. Próximamente vamos a salir también por la página de Radio San Roque. Sí, pues. Din, din, don, din, din, don, vamos a cantar. Jateko con el amigo Lucas ñasẽ porãkena zona de Yasykañy a través de la 92.1 Radio San Roque ñasẽ porãkena. Este día hay que festejar. Hay que festejar. Bueno, ya yo creo que purahéi Jajita g̃uarã he'i ñandéve ñane irũha guive ojuehe ñandéve. Ñandemína. Upe che reja ha ára aguapyva'erã che rasẽ opytágui upe ne angue che resa rehe ojeitypo. Antojo che korasõme ahendúvaicha ne ñe'ẽ rejúramo che renói jejitami porãite. Pyhare arakuépe apensáva nderehe ndaikatuvéi ni ake hi'ãnteguiva reju. Che rasy chakanundu añeñandu amanóta ha ndépa siempre jejíta nerepenái cherehe. Tuichaitéva nipora'e jahayhúva jatopárõ Itriste desapartado japytárõ ñanañomi Angatápe avei ne korasõ oikovérõ Kuñáme jahayhuetérõ ñanembotavy voi Ojayvývo kuarahy ñaimo'ãnte ahechapáva Omimipárõ nde áva yvytu omosarami Ha chéko upéicha avei nera'arõvo aikóta Ha ndépa siempre jejita nemombyry chehegui. Upe amano ha ára aipo yvápe ahárõ ha nde katu repytárõ revy'a porã chete. Arroga nderehe Ñandejára ha Tupãsýme nemondo hag̃ua che rendápe jaiko hag̃ua oñondive. Adiós florcita amorosa, adiós mi planta perdida, nunca, nunca en esta vida ya yo esa ñande. Sabe y mandé en mi triste agonía, para siempre reina mía, añemirone nivel, para siempre reina mía, añemirone nivel. Tranquila será tu dicha entre las joyas brillantes y ese caro diamante terego sapukuete. Tojegua panderape de los mejores engaños, hace por todos los años, tañemyrõ nendive. Hace por todos los años, tañemyrõ nendive. Sé constante y amorosa con tu fingido creyente y con lo crédulo oyente, tapejo ihu porãite. Hace tu beta haite, buscando piadosa calma y sepa que desde el alma añemyrõ nendive. Y sepa que desde el alma añemyrõ nendive. Y si te llega algún día la despiadada condena, esa pesada cadena de pykuase katuete. Nemandu'ákena nde de tu dicha ya perdida, si sé mi estrella querida, añemyrõ nendive. Si sé mi estrella querida, añemyrõ nendive. Adiós florcita amorosa de mi ideal fecundo, quién sabe pa en este mundo ya yo sabemos ñande. Ha aikovéramo che, bendeciré tu vivir y te diré al morir, añemyrõ nendive. Y te diré al morir, añemyrõ nendive. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Son las 5 y 50 minutos. Virgen querida nerovetãme ko che ajamíta apurahéi. Epay querida ehendumi ko sufrimiento ndéi jave. Epu'ãna mi negrita eipe'a pe ne rokẽ. Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante. Se apensaba nderehe por minuto y por segundo. Ko cheichaite nderayhuha, quién sabe pa oime en el mundo. Che nderayhu ha nderechaségui nde róga esquina-gui nasẽvéi. Ha ne neingrata ne añaségui ku resẽmírõ ne rema'ẽ. Algún día reime en otro brazo regoza vida feliz. Nemandu'a de tu fiel amante hesãi'ỹva ndehegui. Adiós ramo de romero, adiós che votykuemi. Kóva ko verso ahejáta ndéve añedespedívo che ndehegui. Bueno, 5 de la mañana, 52 minutos, pues ya jaite, hese kyre'ỹ ha tetia'épe, ñane rũka, ñane recha, ñane rendu a través de las redes. Estamos transmitiendo a través del Facebook, Y así también estamos saliendo a través de YouTube Radio Popular Canindeyú. Epa, bueno, ya pa kuama ñane rembiapo jey ñamohu'ãre ndojegua tembiapo. Ha'e kai'uhápe purahéi ñaĩ ñane renói ñamáva ñane renói ñamomaitimi che maitimi mba'éichapa. A ver. Máva ñañomongeta. Genaro Mareco Mba'éiko. Reina viajái ha henda Santuche peteĩ música. Mba'épa he'i Genaro, mba'éiko oiko ndehegui? Aju amo ko'ág̃a ajekoloka añenóta hína Santuche peteĩ ñikami. Ndoikói nderehe péva. Eh? Papá ou nde ndaguéve otro kalai. Ndoikói nderehe péva va'erã. Nde Mba'e jeýma iko nde nde órape. Ha ñaimete jeýma ko'ág̃a oñeakompañáta angirũ Luca ndive, Luca ndive ojapóta tembiapo ha ojapóta jepi los días lunes ha che aime martes, miércoles, péicha oñeintercala'íta roho hese ne amigo Luca ndive. Ha ha nduse peẽ mitãmi ijáramo. Trigo ñitãmi ñahendúta. Ha upéi cita niña hermosa hapykuéri ha. Aníketi. Upéi akéta. Eh, upéi akéta. Ahendupa. Anína ña ñahendupáta. La papá ou nde ndaguéve Oĩva a ver ha ha nehendu ese ha igusto la ñande música paraguaya. Ore katu la rovy'a rehenói jeýma péicha ñaakompaña jeýma kyre'ỹ ha tetia'épe ko ñaime jeýma. Michĩ ave ha avy'a nerendu ese socio. Néi aguyje ndéve Genaro. Bueno. Péicha ne angirũ Genaro Mareco. Ja nemomaitei voi. Bueno, og̃uahẽve mensaje ápe ñamañami mba'épa he'i ñane mensaje kuéra hína a través de la eh, plataforma. Estamos saliendo a través de internet www.radiosanparaguay.com barra popular y así también estamos transmitiendo en vivo a través de las redes sociales. Nelson Jiménez, ape Abel, algo de Kemil Yambay, Estancia Josefina, saludo desde primero de marzo, Cordillera, dice. Mira, che, la gente primero de marzo, Cordillera. Ñahenduka, me está acompañando ahí. Sí, pues, aguyje de Nelson Jiménez, desde primero de marzo, Cordillera, y a través del Facebook. Estamos transmitiendo a través de páginas de la Radio Popular Canindeyú. Próximamente vamos a salir con la página de Radio San Roque también. Pero ahora estamos saliendo a través de aire, a través de la 92.1 y a través de la 95.5 Popular Canindeyú. Epa, ya, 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 porque ya reko pedido, ya handupa también la pedido. Ha upéi ya, jaha katu chugui. Trigo ñitãmi he'ise. Trigueña porã lucero ro'y resãiva purũ pe yvoty Tyvy tasava che vata jeruti juru porãite rembepytami Mamo reimehápente la yvoty oñema'ẽha rova Tupãsy Gente nderayhu ha nemochichĩ ijukyrasa pende rekomi Tírame mi trigueñita, un rulo de tus cabellos para perfumarme en ello y alegrar mi corazón. Tírame mi trigueñita, un rulo de tus cabellos para perfumarme en ello y alegrar mi corazón. Ajépa hory remboriahu memby oma'erõ hese ha repukavy. Ha pende resa. Tesateĩ chupe nde che esperanza ha che rekove. Ha che ñemimi amomombyry trigueña po'íta che resay. Ani reikuaa mba'épa ñandúmi che rasyha causa rohayhu. Tírame mi trigueñita, un rulo de tus cabellos, para perfumarme en ello y alegrar mi corazón. Tírame mi trigueñita, un rulo de tus cabellos, para perfumarme en ello y alegrar mi corazón. Oimévapa pehendu ku estancia Josefina, Juan de Mena gotohína ñu mbytépe mombyry. Peg̃uahẽmi ryke'y sapy'a pehasakuévo, peikuaámanti upekuévo horyetéva karia'y. Amombe'úta peẽme mavaitépa la encargado, capataz Ángel Bogado, karia'y marangatu. Peg̃uahẽ pepytu'u ku pende rógapeguáicha, pemboguy pene rymba kálcha, taipiro'y sakandu. Eg̃uahẽmíke che karai. Capataz-pe ndaipóri hína. Oime osẽ ñúme kuri. Pyharekue ñahendu vichokuéra oñembárõ, al menos koky potárõ oikóva ko sununu. Peipa'ũ rupi ñahendu ka'avetérõ osapukái, ñati'ũgui ndokekuaái oraharahápe ipytu. Tape oho he'ichaha upéicharamo ñandu, guahotýre osununu, odispara sagua'a. Kapatái japilloha orrevisa katuete, sapy'ánte lo mitã popindápe oikese. Bueno, yo creo como a las 6 de la mañana, un minutito, pues ya ah, materia, pues ya, oh, este día viernes 23 de diciembre del año 2022, apa, mande también cumpleaños, me bueno, me tiro, mande. Estoy cumpleaños, y Santo Ara. Sí, pues. Una fecha importante ahí. Allá va. Bueno, hay por ñande peina ko ñamohu'ã ya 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 ñambo ya ñambo piso ñande rembiapo a través de la 92.1 Radio San Roque ha ñanangirũ Luca oĩta ñane ndive jepe pehenóikena ha pe mensaje ahí ñanangirũ Luca ha ombokatúta avei oñondive la tembiapo ombokatúta oñondive ha pehenóikena pekompartíkena hendive aníkena chendivénte ahí la chévente pe cherenói hag̃ua pehenóikena avei chupe ha las 4 guive okai'útama ñanendive aveína Ha'e otokáta chupe hína día lunes, ha che otoka martes, ha upéi otoka jey chupe miércoles, péicha oñointercaláta hína. Bueno, ha ja'e ñande audiencia-pe ajépa peteĩ feliz Navidad y un próspero año 2023 oĩ péina, che ja'e hína, eh. Ha jahasa porãitéke ajépa. Aníkena jahasátei la raya. Medidami jafarrea jahasa porãitépe ñane familia rekuéandi. Ha jaikuaahasa año 2022 ajépa. Heta'i ogueraha la algunos familiares-pe, péinako algunos ojetopáta hína ha'e la ovy'aiterei hína ko Navidad 2022. Che momandu'a nde katu jaheja grabación upe avei. Angirũ Toribio Mareco ajépa avei ha'e omohu'ã ku ñanendive avei compadre Francisco justamente ko'ág̃a ho'a jey viernes avei héẽ. Katu jaheja hína ñane rendaguéva peteĩ mbyky'i jaguerekóramo ág̃a japreparáta. Último programa avei ha'e ombokatu va'ekue avei. Jahejáta upéva ñane rendaguépe, jahejáta upéva ñane rendaguépe ág̃a pe grabación upéi ág̃a heta veces ñahendu la alegría he'i oĩta. Jahejáta upéva ohasáta hína ñanemandu'árõ ñane angirũ don Toribio upéicha avei don Pa'i Francisco Javier ha'e siempre avei oĩ ñanendive ko'ag̃aite peve. Ha ñane angirũ don Toribio katu ohoite ñandehegui ajépa. Ha justamente ojapo peteĩ viernes avei ha peteĩ programa jahejáta ñane rendague upéva. Ha ombokatúva Pa'i Francisco jepi jepi ombokatu jepi ha'ekuéra. Ñahendumi mba'épa la reflexión ohejáva ñandéve ha'ekuéra pe año 22 rehegua reheguáta guive nako ndaha'éi iporãmba ko año 22 pero upéi nako ñamohu'ãma pya'e ñamohu'ã jepa. Bueno, ha rupive ore rembiapo este ára ha ja'eha che ñahasa porãitékena la Navidad ñakomparti, jaha javisita la ñande sy, ñande túvape, ñane familia-kuérape. Ha jahasa peteĩ linda Navidad. Ajépa. Ñaitãko la jahasa porã. Ñahanóta la lunes ramo, ñahanóta reporte mba'etekópa jahasa la Navidad con la familia. Ñahanóta pendehegui la reporte. Ñaitãko jahasa porãmba, jahákena javisita la ñande sy, ñande túvape. Jaikove reve, jaikove reve hi'ã he'íva ajépa. Aníkena ñandepy'aróti. He'iha che angirũ profesor Vivero. Hi'ã ñandepy'aro ñandekuéra. Aguyjéma nde tapichakuéra ñande recha va'ekuépe avei a través de las páginas Radio Popular Canindeyú. Ha ja'e chupe peteĩ feliz Navidad y un próspero año 2023. Ko'ã rupive tembiapo ha tapehasa porãite ko Nochebuena he'ívo chupe jehecháiva. Pues. Ha ore rohejáta angirũ Don Toribio ha Pa'i Francisco ombokatu va'ekue tembiapo rohejáta ore rendaguépe ha ja'e jeýta ñandekuéra lunes ramo kai'uhápe purahéi con el amigo Lucas. Lucas oĩta ñanendie hína, el amigo Lucas Radio San Roque guiha oĩta ñanendie hína lunes ramo. Desearte lo mejor. Navidad, feliz Navidad. Vuelve a casa, vuelve al hogar. Navidad, dulce Navidad. Bien calor de hogar. Ven a cantar, ven a cantar. Ñamo'ã rupive ha Tupã he'íse nde'i otra cosa, lunes ramo ñañohendu jeyta. Ta upéicha.